Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimariyninchik. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata rikchaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama rikchaykamuchkanchik chaynaqa hapallaykichikta llapallaykichikta rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi kunanqa riki willakuykunaman yaykullasunchik riki una media horita de información wawqillaykuna ari tardearamuni miki verbenapichu paseo Antorcha chaykuna kachkarqanchik mana ni lliwtapas transmitimunchikchu quedaramunraq riki wakin actividadkuna pero qamkunawan kananchikpaq apuranpawan astawan tardearamun apurqamun. Bien, wawqillaykuna pallaykuna congresomanta qallaykullasunchik congresopi ña akllaykullankuña musuq presidenteta wawqillaykuna pallaykuna. Ah, musuq presidente del congreso tayta o mesa directiva del congreso tayta Eduardo Salhuana, congresista de Alianza para el Progreso kunan Acuñaña congresopi dueño kachkan. Pero Acuña Fujimorismo, aunque Acuña paypaq riki ninkumi va a llamar o va a jalar agua pa su molino ninkuchu. Chayta ruwanqa riki ahora está Acuña pues en el Congreso. Mana kikinchu astawanqa runan riki aw. Nispaqa riki bueno imakunata ruranqapas ojalaya ojalaya allinta imatapas ruraykullanman arí iskayllam karqa mesa directivaman riqkuna riki aw derecha kasta kay Alianza para el Progreso umallirqa kayta Eduardo Salhuana pay riki apoyasqa karqa Fujimorismo kaqkunawanpas aunque nichkarqaku rimapakuypi Fujimorim hapinqa Fujimorim hapinqa pero Fujimori nisqanchik hina riki pinqayman yaykuchkan chay evaluación nisqanta ruraykuraqku riki bueno mejor huktaña apoyasun chaynintakamaña gobernasun nispa churanakurunku chay iskaylla karqa lista hukninñataq riki izquierda kastakuna paykunaqa riki mana atirunkuchu riki aw chaypiqa Congresopiqa yachanchikñam riki wawqillaykuna mayoríam ganan riki mayoríam riki ganan y mayoríakuna kachkan Fujimorismo. Chaynaqa 2024-2025 tayta Eduardo Salhuana riki gobernaykunqa kay congresota y paynintakama riki gobernaykunqa kay Perú suyunchiktapas mama Boluarteta titirinpaq hapiykuspanku riki aw hinalla riki yaykusqanmanta hapikuchkanku kunanpas seguramente chay hapiykunqa nispa riki aw congreso riki kutanqa ya más presupuesto kayta quway wakta quway mana chayqa vacanciarusayki nisparaq riki aw chayna kachun wawqichallay panichallay minoría nisqan izquierdakuna quedaron hinaptin manaña kallpa kanñachu manaña kallpa kaptin riki manaña atinkuñachu mesa directiva hapiyllatapas y sasa karqa paykunapaq hapiy porque mayoríam kachkan por derecha kasta llapachanmi paykusaqa nisunchik Fujimorismo, Renovación Popular, Avanza País y Alianza para el Progreso, Acción Popular chaykuna wakiqkunañataq mana riki wawqillaykuna achkaq qhiparullanku quedarullanku riki mana representasqa riki aw. Entonces ya musuq mesa directiva kachkanña tayta Eduardo Salhuana. Mana payta ancha riqsinchikraqchu, pero seguramente Limapi prensa taqwichakuchkanqa paypa vidanta y chaypi riki haypana kachkanki imayna kayna kastayuq runa kasqantapas. Pero ichaqa wasin punkupis Plantarun ninchu. Ay, ay, ay. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kaypinchik karqanchik. Wasin punkupinchik kani porque kay Fujimorismo paykunamiki congresota riki wasinpi hapikuyku. Ñaqa imantapas hinaña palacio gobiernotapas. Entonces chaynapinchik kanchik chaykunata wawqillaykuna pallaykuna. Un poco sarcástico, bueno, chaynama. Entonces ña riki mesa directiva kachkanña. Musuq tayta Eduardo Salhuana acompañaqkunawan pikunataq chay compañachkan un poquito vamos a chequear. Nueva mesa directiva de Congreso. Eduardo Salhuana. A ver, pikunataq quedaykullan. Mesa directiva 2024. A ver, vamos a revisar. Eduardo Salhuana, pikunataq hatin, ahí está. Eduardo Salhuana de APP, Patricia Juárez, ampaymiki, Fujimorismo lawmanta, rikaw. Patricia Juárez rinan karqa riki uma. Y seguramente nirqaku manam atirunkichu. Además, Patricia Juárez invitada ya Fujimorismo mana chiqap Fujimoristachu. Ya, y chaynapi, pero preferencia kanku porque allinta defiendechkan Fujimorismota. Y pay yaykuyku rikaw como vicepresidenta. Waldemar Cerrón, Waldemar sigue como segundo vicepresidente, ¿ah? Entonces, Waldemar está pues Perú Libre. Tayta Castillopa yaykusqan, palacio yaykusqan partido. Está amarrado con el fujimorismo, fujicerronismo. Chay puntapas karqaña y kunanpas. Alejandro Cavero de Avanza País. APP, Fuerza Popular, Perú Libre y Avanza País hapinakuykunku. Hinaspan kay mesa directivata akllarunku. Kay tayta Waldemar Cerrón del Perú Libre mana apoyanmanchu karqa hinaptinqa kay segunda mesa directiva ganarunman karqa. Chayna chikanman karqa. Pero manaya riki chaynachu karun, aw? Bueno. Kaypa foto churaykusunchik, vamos a colocar una fotito de la mesa directiva. Ahí está toda la mesa directiva. Ahí está sus miembros de la mesa directiva. Paykuna kunanqa gobernaykurunqa. Nisqaypina mana congresollatachu, sino llapachantaña. Ahí está Patricia Juárez, Fuerza Popular, Waldemar Cerrón, Perú Libre y Alejandro Cavero. Como tercero, tercero como vicepresidente. Y imagínate ari gobernador porque mana ancha yachakuchkanchu. A ver, aquí dice la votación fue presencial. Fue presencial, me digo. Bien, a ver, lista 2. Bueno, kay publicación, pero mana mucho. Siguisunchik wawqichalay panichalay kay willakuyninchikpi. A ver, qatiqnin, qatiqnin. Mama Boluarte desaprobada. Imaynatay kay desaprobada kachkas Congresoman risqa mincha 28 ta mensaje a la nación qunqa. Porque 28 pi mensaje a la nación y 29 parada militar. Ña chaypaq preparachkankuña rika Limapiqa. Bien, entonces, según es encuesta de estudios opinión pública CPI, paykuna nin Limapi kay mayo killapi karqa 89.2% de desaprobación. Tenqa casi 10% challa aprobachkan. Porque 89, 90, 90, 100. ¿Ves? Entre Lima y Callao hasta 86, ni Lima y Callao pues, ya apoyan, o sea, pues, 3 puntitos. Mientras 3 punto, a ver, 9.3 apoya, chaynalla apoyachkanku. Regiones, 90%, menos, casi 9%. Chaynalla apoyan kay Mama Boluarteta. Congreso de la República llega hasta 91.7. Chaywanqa allin mikusqachik suyarunki. Claro, pues allin mikusqa de la encuesta. Kaypi nichkan aprobado por 5.8, mientras que desaprobación del Congreso de la República, Congreso manta rimasunchik, 91.7. Ya qhipallanta qatichka o puntachantaraqchusmi. ¿Qué tal desaprobación del Congreso y de Mama Boluarte? Pero hinallaqa Boluarte, ñuqataqa kuyawanmi llaqtayqa nispa alabakun. Congresistakunapas igual. A ver, kayta, kay ñawinchaykusunchik kay qillqata. A ver, ¿dónde está ese qillqa? Para ñawinchar. Chikunta manda chikuna rimarunchik. Bueno, kay desaprobación nisqalla, rika más información kanñachu. El parte nichkarqanchik hasta Congreso totalmente desaprobado. Solamente 4.1 aprueba el desempeño del poder de los poderes del Estado. 4.2 no precisa. 4 challa punto, 4 challa. Ni llapan parlaqchu. Chaynam pasakuchkan, ve. Chayñataq riki nuevo contador, Congreso akllaykunña contadorta, chay atiysapa kay Congreso, Congreso akllan contadorta, Congreso akllan defensor del pueblo, tribunal, y kunanqa akllayta munachkan Junta Nacional Justicia, akllayta munachkan ONPE, Jurado Nacional de Elecciones, RENIEC chaykunata, Congresoña. Todopoderoso rikurikuchkan kay Congreso, munaysapa. Bueno, chaykunataqa riki allichaykuna kachkanqa, allichaykuna kachkanqa riki nispa rimay wawqillaykuna palaykuna. Kay kunanqa pim kachkan nuevo contador, César Enrique Aguilar Surichaki. Paysi riki hayka watapaq nichkanmi, casi 6 años, ¿no? 28 votos a favor nisqan riki. Apoyaykachikuq yaqa yaqa llapan, ¿no? Yaqa llapan. A ver, algo más. Más willakuy kachkan wawqillaykuna, panillaykuna. Bien, pero kayta tukuchaykunchik ya. Congreso llumpay munaysapa llapachan autoridadkunata akllayta munachkanku. Chaynapi runanku churanankupaq, chaynapi ima qhipa hamuq investigacionpas ariki, hamuq investigación chaykunapas qhawarinan wawqillaykuna, panillaykuna. Bien, entonces ya Nelson Shack ripukunña, ya es ex contralor de general de la República. Chaymanta riki ruta del papelón nisqanta ruwaykullanku. Rutas del papelón. Imaynataq chay chay empresa de papelera? Ay, mama. Kay compañía de fábrica de papeles. especialmente kay papel Paracas chay fábrica huk campañata ruwaykullanku. Chay campañapi riki nin el papelón congresopa punkuntas pasan chay carro papel aptakuykuspa congresopa waqtanpi chaykuna grabacionta ruranku para spot publicitario. Chay rutas del papelón. Kay Cangallo lawpi, Cangallo lawpi nichkaniña. Bueno, huknin willakuyta qhipanchaykusunchikña. Kay papel higiénico Paracas chaymanta rimachkarqanchik, paykuna riki campañata ruraykullanku contra el Congreso y el Poder Judicial. Hinaspa niykurunku rutas del papelón nisparaq pinqayman churaykullanku. Ichaqa Congreso mana munarqachu rikaw pinqayman churachikusqanrayku. Chay camión de Paracas nisqansi Congreso punkuman chayarurqa, hinaspa chaypi parlantinta churakuykuspan que rimarirqaku rikaw astawanqa hatun llaqtayasunchik nispa rikaw. Chayna campañata ruraykullanku contra el Congreso, papelón. A ver, hay que imaginar, imagina yuyaymananapaq chay. Mana yuyaymanaspa entendiyta atirunkichu. Entonces, kay papel Paracas pitaq mana riqsinchu, llapanchik. Ruraykullan riki frutas de papelón nisqanta. ¿Qué más podemos decir de este papelón? Vecinokunapas pinqaytaq pinqallansa kay papel Paracasta. ¿Qué tal? Ima niswantaq kayta publicidad. ¿Qué tal publicidad? Prohibidoñam mana valeq publicidadkuna ruraypas, ya. Prohibidoñam. Ay, ay, wawqillaykuna, pallaykuna. Rutas del papelón, del papel higiénico. Ñuqañataq nirqani, bueno, kay wakchakuna puchuchkanchik, dejaykuwaykuña. No, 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 no. Bueno, vamos hablando sobre lo que pasó en la ruta del papelón del Congreso de la República. Astawan kay papel Paracas chay campañataqa ruwakun Congresota pinqayman churaspa, aquí estamos. Papel, Congreso chay papel higiénico hina así pichakuna nispachu nin imaynaya aw tapuchaykuna kachkan. Bien, más rimari wawqichalay panchalay chamastachu ampliasunchik ruta del papelón de Tayta Paracas. A ver, vamos a ver ahora de las elecciones regionales, municipales y chaykunamanta elecciones nacionales, ¿no? Parte electoral nisqanmanta rimarisunchik wawqillaykuna pachaykuna. Chaynapi chay tukunanchikpaq. Encuestas riku wawqillaykuna pachaykuna ruraykusqanku, aunque kay encuestaqa medio extraña. Ninriki kay encuestapi Keiko Fujimoriwan Antaurom umallichkanku. Antauro, a ver, Hernando Soto está tercer lugar. Bien. Ahora sí, aquí está. Keiko Fujimori tiene, dice en ese chaynapi, chay encuestadorpa nisqanpi, 10 puntos. Sapa pachakmanta chunkalla allinta rurachkan ninku. Cuando gananqa riki mínimo 20 o 20%, 30%. Imañama chay 10% de intención de voto. La segunda está Antauro Humala. Mana entendinichu kay encuestador allin rurasqachu, a propósito kan dibujarunku Keikowan Antauro tupanachispa, o sea, chay dibujaqkunallaya, chay llullakuqkunalla nisunchik ya. Imaynapima Keikoqa Antaurowan umallinqaqa, a ver, medio raro. medio y wakiq candidatokunaqa ay hay un montón de candidatos. Kay punto funcionariokunaraq. Pero al fin pia ganaron, aw? Anqañata kitanakuchanku puestotapis. Aw, chaynataya chay candidatopaq chayntaq premiokunapaq chaypaq ya wawqillaykuna premiokunapaq. Ima premiotaq chay? Chay encuestadorpa umachanman churaykunku. Ahí está pues el gran premio. Umallichkan kay partido político ninankupaq ya. Chaymi chay hatun premio es kay encuestadora rikaw. Porque ñuqaqa chayna piensachkani kaypi medio raro que Fujimori Antauro encabecen las encuestas, pero mana llumpayachkachu, no, un 10%, Antauro 8%, tercer lugar kachkan Hernando Soto 4%, paypas machuchaña Palacio riyta munachka, expresidente Francisco Sagasti, payqa riki namik Sagastiqa chay izquierda caviar nisqan o el rey de los caviares. Y Verónica Mendoza 3% chay. Entonces kaypi nichkan Keiko, Antauro, Sagasti y Verónica chay tawallan umapi kachkan. Wakiqkunata manachu churaykurqaku imaynaya kan rikaw. Icha paykunallamanta tapurqapas chay tawallanmanta camionetaqa contestaykaramun. Camioneta. Mana chay camioneta chay riq chay naya riki chay empresa encuestadora ya. Aclaramuspa rikaw. Kaypiq tupachispa tupachispañami rimachkanchik porque mana chayqa un poco nos quieren sancionar también sasa rimayqa en redes sociales. Ahí está, pues, José Cueto anuncia que busca en la... Ah, kayqa. Sagastiwan rimaspa uqllaman paykuna. Hatichkanmi Sagasti, Sagasti está con 4% en tercer lugar. Hinaptin wawqillay panillay. Kay Sagastita mana Fujimori kasuspan gobiernasqanrayku. Este Sagasti es incontrolable. Kikinchik puraña controlanakusun nispa. Denunciaron kay Jorge o José Cueto wawqillaykuna panikuna. Hinaspa delitota riki churaykunku generalkunata miki cambiarurqa fuerza fuerza nispa. Entonces, a ver, Sagasti mayqin partidomanta rinqa. Manaña. Bien. Chayna kachkan kay elecciones wawqillaykuna panikuna, elecciones regionales municipales. A ver, continuamos con los candidatos. Candidato por Ayacucho, el Huayqui, Wilfredo Escurima, ñariki kay Alianza para el Progreso nisqanman afiliakurunña. Ahí está. Wilfredo Oscorima busca si si Boluarte. Así está el rey de los caviares, buscando reelección. Este candidato tawa Bisuaña kunanqa y presidente kayta munachkan rikaw kay 2026 manta siguiyta munachkan kay actualmente wawqillaykuna panikuna kay tayta gobernador regional por Ayacucho uyarichakurun rikaw uyarichakurun. Bueno, de charanguito vamos a hablar, charanguito, charanguito vamos a hablar. Charanguito pues rinqasa gobierno regional man chaypaq llamkachkan. Famoso charanguito. Obrakunata rurachichkan por comercio por centro, kuna churaspaña. El charanguito. Amistankuraq pelearinkuraq paya riki amistadusqaku riki caso de challwa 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 charanguito, challwachu, charanguito. Bueno, estamos promocionando un poquito también a challwa del distrito de Inchusao. Entonces, charanguito rinqa con naman regionman para por partido de Acuña, Acuña Añaños, pampachay. Acuña riki punto partido. Imaynata kay charanguitomanta ayta chayta aclaraykusunchik. Primero presentakuron hayninpa nawan Oscorimapiwan kuska. Hinaspa kay Acción Alianza para el Progreso más fiscal, más fiscal nichkanchik, ¿ya? Aquí no dice fiscal. Alianza para el Progreso más fiscal. Fiscal investigasqancha. Tayta fiscalpa investigasqan más fiscalizado. Ajá, eso es. Tayta Oscorima. Huayqui. Kimsankumi fotutaq tomanakuraku el Huayqui, Charanguito y Alianza para el Progreso kaqkuna. Ay, Charanguito riyta munan regionman nichkanmiki. Tin manam Huayqui rispaqa ñuqata qhipachallaman churaruwanqa como vice, pay rinqa uma, mejor ama ñapas. Me voy con otro partido, mana ñuqachu risaq, sino chaynata ni. Me voy con otro partido. Charanguito se afilió al Perú moderno de Taita Añaños. Ahí está pues Añaños. Añaños partido trantero, un partido nacional. Añaños nuestro paisano. Aunque Añaños es... Digo o no digo. Bueno, mejor ama nisunñachu. Entonces, Charanguito quiere ser gobernador regional. Oscorima hinalla gobernayta munan. Así está. Caso de Charanguito, Juan Carlos Arango Alvarado. Llevando su... Chachalo. Wayra, wayratapas. Chay pukuykaramunchu chay imayncha chay imaginacionniypichu chay. Anchkarqanchik que kay tayta Huayquitami investigachkanku caso de los Rolex, caso Obrainsa. Chaykunamanta rikaw. Ay, chaymanta achka rimay quejakuna kachkan. Aw. Porque Charanguito quiere ser gobernador regional. ¿Qué tal, Charanguito? Otro, último, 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 ellos me cae. Ya, Rafael López Aliaga también, paypas riyta munachkan. Hina partidon, riki Renovación Popular, riki, elecciones generales, seguro, seguro, payqa gananqa, riki. Qampas ganarachimunkichik. Atichanmanñachu machuchaqa wawqillaykuna paykuna Alianza para el Progreso nichkani kay Renovación Popular sutintapas partidonpata tomachkani. Chaynintakama rinqa kay tayta López Aliaga. Pero manam chay candidaturanmantachu rimasunqa, astawanqa paysi riki rimanman kasqa chay llapa lindapi punkukunata wichqamuychik. Misti rimaypi imaninmi cierra las fronteras inmediato para que no entre más gente. No es bienvenido, descalificó. Ay, ay, ay. Suqllaykuna paykuna alcalde de Lima, Rafael López Aliaga. Paymi riki kay mama Boluartetapas qaqchakacharispanraq nin punkuta wichqamuychik, punkuta chay hatun punkuta wichqaramuychik nispa. Amaña chay extranjerokuna huk law llaqtakuna yaykunanpaq, porque paykuna lluqsichanankupaq siempre killanmanta, iskayllanmanta, masmantapas rikurillanqa. Chiqapchasqaña kay tayta Aliaga nikakuchkanraq, manam ñuqaqa rinichu partido nispa nikachakuchkanraq. Así están las cosas, cierran las fronteras para que no entren más migrantes, niykurun kay tayta Aliaga. Papelta mañaychik. Ripuchunku. Chay mana allin runakunaqa manam allin qamukuy nisqanta huchinachu. Así es. Wawqichallay, panichallay. Qam riyta munanki, ya tienes que prepararte también, wawqichallay, panichallay. Kay tema de candidatura kachkanraq tiempo hasta septiembre. Agosto nisunchik, hasta agosto killataqa tukuykama kay septiembre killaqa qallariyqa riki wichqakunqaña nikaw kichanchayqa kanqa. Así es, candidatuyayta munachkankiraq afiliakuya. Ñuqallayqa manam afiliakuyta munallanichu. Ah, kunanqa ichaqa ripuchakusaq, paschakusaqña. Ah, ¿qué más tenemos? Nada más, no, nada más. Ah, entonces, breves palabras nirqanchik. Qamña completapaykuy. Ay, ay, ay. Qamñayá completapaykuy, doctor. Doctorchu kay manam doctorchu usquymanchikqa. Es wayki. Pantachkaniña. Huk sutitaña churachkanipas doctor nispa. Bien, wawqichalay, panichalay, ya tukupayninman chayaykullanchik kay rimariyninchikta, apurawllaman riki noticiata ruraykullanchik, ima media horita pisipasqam chayaramusqanchik wawqichalay, panichalay, pisipasqa. Samachaykunañay kachun, paqarin riqa transmisión a transmisión de 28 de julio, desfile general distrito Vinchos. Paqarin, paqarin.